abierto y con una espátula rasparán ese manto de mejillones pequeñitos que tapizan las rocas todos los años. Con cuidado lo estiran sobre la cuerda y lo sujetan con una red de algodón. Esa cuerda, una vez sumergida, a las semanas, esa red ya desapareció. Comercial salieron para mercado. Aquellas que no fueron liberadas, otra de las opciones es practicarles un agujerito en una de sus orejas y con un sedal colgarlas de la batea. Tengan en cuenta que estas guiras necesitan entre 2 años y 2 años y medio para alcanzar la talla comercial. Y dependiendo de la talla, esa ostra se deposita en unos cestos plásticos como esos blancos que están en el centro de la batea, los cuales se sumergen para que la ostra se aclimate a nuestras aguas. Transcurridos 3 meses aproximadamente, esa ostra ya alcanza el tamaño de... Ahora traigo otra cámara. ¿Te lo digo o me
Caballero, usted, aquí. No, caballero. A ver, con 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 mujeres detrás suya. ¿Alguna suya? ¿Alguna? No. ¿Se acuerda dónde está su mujer o no? Mire cómo mira. Si estamos juntos, no sé ni dónde estamos. ¡Lloro, familia! ¡Madrid! Será porque te amo. Vuela que vuela y verás que no es difícil volar. Vuela que vuela y verás. Al loco y así canto por ti. Por un amor que aparece, que nace y que crece dentro y fuera de mí. Vuela que vuela y verás que no es difícil volar. Vuela que vuela y verás. Al loco y así canto por ti. Por un amor que amo. Será porque te amo. Si estoy contigo, será porque te amo. Si tengo miedo, será porque te amo. Si soy tu amigo, será porque te amo. Porque te amo, será porque te amo. Bueno, este grupo lo hacemos. Guapísimo, ven para allá. No había un niño que era compañero. Allí viene. A ver, chicos. La tía. Cuando estés perdido y no sepas dónde vas, recuerda dónde vienes y que no vienes a tirar. Pequeño escapas son consejos de mamá y con la bendición de tus ancestros llegarás. Tambor, tambor, tambor que llama tambor. Tambor, tambor, tambor de mi madre tierra. Tambor, tambor, tambor que llama tambor. Tambor, tambor, tambor de mi madre tierra. Oye, abre tus ojos, mira hacia arriba, disfruta las cosas buenas que tiene la vida. Abre tus ojos, mira hacia arriba, disfruta las cosas buenas que tiene la vida. Hay una señora que vino, la señora esta me pidió que me pidió una cosa a usted, ¿no? Me pidió usted una cosa antes, ¿no? Una señora me pidió... Yo. Usted, bueno, después se lo de la salida, ¿vale? Mira, una cosa también, una señora me pidió algo de Galicia. Nos levantamos toda la tripulación, ¿está preparada? Nos levantamos todos. Y nos movemos así todos. Enviamos un macho gallego de viaje a la luna para experiencias sexuales con una marciana. Nada más por venir en el planeta tiró del caballo y todas las salas y todas temblaron. Hay un gallego en la luna. Hay un gallego en la luna. Hay un gallego en la luna. Que ha vivido en el cerro. Señores, soltamos las manos y saltamos y la cantamos.
patinada, patinada, patinada general. Toca, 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 gaita, ya verás. Lo más importante siempre será Muchas gracias por confiar en nuestra gente. Gracias. Oye, nos vayas allá, ¿no? Hasta luego.